Mang Buluk tuh. Iya tuh. Buset. Nah, lihat lo. Pada ngapain di kebun? Hah? Emang Buluk mau kemana, Mang? Mau nyari empan kambing, mau ngarit. Ngarit? Iya, Mang. Tolongin saya dong. Tolongin nasihatin si Alek Belek tuh. Emang apa? Itu, Bang. Si Alek jangan pacaran sama si Jamila. Ntar grup band kita terlantar lagi. Iya, Bang. Terlantar lagi. Lu kenapa nangis? Iya, Bang. Tolong bilangin sama si Alek. Saya kan udah demen banget sama dia. Soal pacar aja pakai nangis. Kalau amang si Alek nggak demen sama lu, bagaimana kalau sama mamangnya Buluk Gonjales, oke? Okay? Gonjales. Rese lo. Lah? Saya kan udah tahu kalau Bang Buluk punyanya Mpok Rokaye. Ya udah sekarang begini. Gua mau nulungin. Ibarat kata mobil tanpa bensin kan nggak bisa jalan. Iya. Nah, hal begini gue bisa nulungin, tapi harus ada. Oh, pegel jempol. Norak lu, masuk gue duit. Duit. Berapa, Bang? Ya terserah lu, gue sih nggak maksa kalau ada. Aduh, tolongin. Gue kan udah cinta banget sama si Alek. Ada nggak nih? Kalau nggak gue begini. Ada. Mana ini ada nih, ada. Kumpulin berapa aja deh. Ini Bang, cuma dapat segini. Ikhlas nih? Iya. Udah, urusan gue itu mah, ya. Tolongin ya, Bang ya. Bener, Bang. Benar. Tolongin nih. Senyum. Lu denger nih. Dasar anak muda goblok.